របៀបដំឡើង Adobe Photoshop 2023 បងយើងចូល setting មកយើងចូលទៅ update and security យើងចូលទៅ Windows security យើងចូលទៅ various threat protection យើងចូល various threat protection setting យើង turn off real time protection មក turn off ទាំងអស់ហ្នឹងមកបន្តមាន close បន្តទៀតយើងចូល file Adobe Photoshop 2023 យើងចូលពាក្យ file setup យើង select the setup ពីរដងមកយើង click យកពាក្យ English International ហើយចុច continue មកហើយចុចពាក្យ LAN មកចុចពាក្យ Quiet យើងចូលទៅពាក្យ Page ចូលទៅ Page យើងចូលទៅ Drive C មកយើងមើលកន្លែងពាក្យ Program File យើងចូលពាក្យ Adobe យក Adobe Photoshop 2023 មកហើយចុចពាក្យ Select Folder គេបន្តមកទៀតយើងចុច search ហើយបន្ទាប់ពីចុច search ហើយយើងចុច page ឥឡូវយើងក្រែកវាបានជោគជ័យហើយចូលទៅបើក Adobe Photoshop 2023 មកគេនេះជារូបសន្តានរបស់ Adobe Photoshop 2023